Nagaland TV sob manu la was. To apni khan mohan la NLTV team pra kali kila etu private godowns te chawal khan stock kurina rakhise, etu dikhi paise. To ami khan yate ahina ase, aji bi yate ami khan la Naga Cemetery, Khermol la etu la opposite te etu CWC Central Warehouse Dimapur, Warehousing Corporation yate ahina ase. To asol to kobo gole to ami khan la food and supplies, food and civil supplies khan pra essential commodities like cereals, te kobo gole to rice aro pulses khan, chana khan, dal khan aro chini khan, etu khan aha khan to yate ahina stock kure. Yate ahina stock kura to takhan yate full hoise koile to signal te tate jaina Food Corporation of India kurina tate bi jaina rakhina, instead of sending to private godowns, ami khan la etu ration cards khan te distribute kurile, etu asol to yate pra direct ami khan la district alag alag te jaina distribute kuri lage. Hoile bi instead of doing that, takhan yate pra jaina, lui jaina private godowns khan te rakhina tate pra ki kuribole ase takhan kuri ase. Aro ami khan la sources pra huna hisab te toh takhan illegal activities bi kuri ase, like adulteration khan, takhan mix chawal khan mix kurinale toh repacking khan enia khan kurina kuri ase koina bi huni paise, private godowns khan te. Toh ami khan yate, apni khan bi sai lebi yate enia yate stock kurina takhan rakhe actually. Enia hoina toh ami khan toh etia toh investigation toh etia bi chuli ase. Bhal pra detail report ami khan etia malik lote jaina huti lobo. Toh ami khan etu la updates pai thakile sai thakibi NLTV. Moi Bhaini with camera person Pendang Sinap for NLTV Dimapur. Nagaland TV sob manu la awaz. Aji ami khan yate, aji bi yate same godown, juntu Golaghat Road, New Field Check Gate samne te ase, owned by Sanjay Jain, tate ahina ase. Kali tu ami khan ekta etu godown khan investigate kura time te, etu NLTV team pra, tai laga godown bi ekta ase, aro piche te tai laga rice mill bi thakise. Hoile bi unfortunately tai koa pra tai laga bacha aro tai laga bacha laga maiki tai operation kuribole Guwahati jai ja pra chabi lui jai jaise. To ami khan NLTV team koi thakise, moikhan to chabi to bhangabo naparibo. Etu pra ami khan tai logot kotha kuri kena ami khan olai jaise. Aro tai pra bi ami khan ke iman confidence pra koise ki etu nokhulibo. Aro tai pra bi koise seal kuri dibi. Hoile ami khan seal bi kuri dia nai. Hoile bi ami khan NLTV laga team pra tai ke etu godown te monitor kuri thakise. To aji morning tai pra chabi to nai koi thaka to aji morning jaldi early hour te etu godown pra gari loading kuri kena olai jaise. To etia tai ke question ekta duita hudibo mon thaka to tai chabi nai koise hoile bi kinia kurna aji morning to etu khuli bole olaise. Ami khan aji yate Sanjay Jain ke ekta duita question hudibo. To sir, apuni pra kali tu koise ki apuni la chokra pra chabi loi jaise. To ami khan sob etu buji ase ki apuni laga chokra laga maiki operation kura laga time ase. To ami khan pra bi tate buji jaise. Aro ami khan ulai jaise. Hoile bi aji morning apuni godown khula to ami khan la sources pra hunise. To etu chabi to kinika hoi jaise na? Eni ahi jaise etu chabi to? Nai, nai, camera to. Eni aha nai chabi to na. Ha. Chabi moi apni khan koise chabi mangi lobi. Etu nimite moi chokra ke ghor pocha logo logo te telephone kurise. Tai kunba sathi pai jaise Dimapur te aha. To etu manu to moi laga ghor te chabi pochai dise morning te. To apuni laga chokra pra iman etu chabi tu bishi importance loi. Aru etu chabi importance loa matlab etu tai kam te bishi sincere kam kura laga ekta dikhai ase. To jintu chabi tai iman sincerely Guwahati tak loi jaise. To chabi wapas aibo to sathi ekta ke dibo pari jaise? Pari jaise etu. Iman sincerely bi lua nai. Tai unknowingly loi jaise pocket te na. Aru ami khan bi iman kam thaka nai, kun bi customer ke delivery kuribole thaka nai. To ami bi thik ase, hobo. Tai ke bhal kuri kene kiba kuribole ahibole dibi. Etu pachote moi khan kam continue kuri lobo, nijor laga mill laga. To aji morning etu apni khan saman early morning te unload kuri kena ja to dukan laga bhabana tu ki thakise? Unloading kuri kene ni Loading kuri kena, sorry. Loading kuri kene pathaise. Ekta customer laga emergency requirement thakise, etu pathai dise. To ki ki loading kurina pathaise na, Sir Sanjay? Chawal, airette chawal, aru olop rice polish, etu pathaise. Kiman trucks jaise na? Na, ekta Bolero pickup pora, truck pora ja nai. To kot jaise na? Etu town te. Dimapur town te. Market te. Market te, market te. Thik ase. To apuni laga godown to, etu juntu shutter ase. To etia to chabi to apuni dhuri na ase bola? Chabi moi laga manager logote ase, to tai ke moi mati ase, etia khuli dibo. Ek baar wo chabi leke aane ke liye bolo na. To etia ami khan ki koi ase, Mister Sanjay Jain para koi ase ki jintu chabi tai laga chokra para loi jaise, etu tai laga chokra laga friend ekta achanak Guwahati te thik log paise, etu para tai ke phuta para aji morning pungchi jaise. Aro thik chabi tu pungchi ja to homoi te customer bi pai jaise. Etu para Bolero pickup te market te jaise koi ase. So, etu laga details to ami khan godown khulibo. Godown khuli kena aru piche te aru bi ekta godown ase. Tate tai laga rice mill ase. Etu khuli kena ami khan public khan ke dikhabo. Gair kanuni kam chuli ase na nai, etu to ami khan kobo napare. Hoile ami khan sob para etu khuli kena etu laga detail report sabo ahibi. To ami khan rukhi thaka nishina, Mister Sanjay Jain para tai laga etu rice mill tu khuli dise. Aru ami khan ahibi, etu details tu etu Sir Sanjay Jain para kobo. To sir, apuni laga yate godown bhitor te thaka laga saman khan tu apuni olop dikhai dibo paribo? Moi etu dikhai dibo. Moi dikhai ase. Etu paddy ase. Yate para milling kori kena ami khan tate para chawal ulai. To sir, etu paddy tu kot para ahe? Paddy ama khan basti basti para ane. Konba manu yate bi direct ani kene di diye. Etu tu paddy tu ami khan Jaliku para bi ane, Pimla para bi ane, Jutobi para bi ane, Hejeke pe besi basti para ani thake. Kun basti para sasta pai, etu jaga para ani loi. Kun jaga para convenient pai, etu jaga para ani loi. Kun bikri kuribole nimite ready ase, loi loi. Directly mill te ahi kene bi manu khan diye, farmers khan. Hoile bi ta khan to check te payment naloi. Cash payment dibo lage. Na, kunba kunba highly paisa thaka karne paisa check para payment loi. Maximum bhag to cash payment loi ase. To kunba to etu koi ase, etu to illegal ase na. Ama khan income tax te bi kala dhan ki ki koi thake. Hoile bi etu enika nohoi. Yate sob manu cash, farmers khan cash paisa loi. Etu nimite ama khan digdar to besi pai thake, business cholabole nimite bi. Hol. Sir, apuni koa nishina etu paddy para apuni laga own local production tu. Local production. Etu kuntu ase, sabo ami khan. Local production hi ase. Local production yate ase. Etu chawal irate ase. Irate chawal ase etu na. Acha, yate etu ki koi, yate maize powder ase. Ha. Yate olop high polish kori kene rakhi thaka silky chawal ase. Ha. Yate Mansuri dhan laga chawal ase. Etu bi high polish laga silky chawal ase. Etu Mansuri chawal ase. Aru ki kobo na? Etu dhan ase. Ha? Aru apuni la production tu yate hoi na? Yate hoi. Yate ami khan, yate paddy hale, tate pura kiba broken chawal ulai, rice polish ulai, etu side te na. Aru etu side te polished rice ulai thake. Aru etu means ki lockdown hoi jowa pora etu chawal anise, bikri kuribole napara hoise, bahar pora anise. Ami repacking kori kene besi bar try korise. Ana to moi etu time to lockdown te olop profit kamabole nimite besi high rate pora anise. Etia Government of India pora free chawal dia pora ami bikri kuribole napare, loss te bikri kuribole napare. To etu aru to expire hoi thakibo pare? Na, chawal laga expiry eku nohoi. Ama khan repolish kori diye, upgrade kori diye, to etu maintainable ase. To apuni repolish kura time te, repacking kura time te, Ha, repolish kora time te, ha. Etu time te apuni, ami khan etu jintu Food and Civil Supply pora chawal ahe, etu bi olop milai na nimilai? Na, etu to namilai. Etu namilai. Ami Food and Civil Supply laga moi logote eku link nai. Tai khan laga separate godown ase. Tai khan separate choli thake. To kile ki means ami logote paddy laga iman source ase. Ami to bhabna hoi ase Food and Civil Supply laga chawal na ahi kene ami khan laga farmers lagai paddy laga chawal bikri hoile etu bhal ase. To etu rate te ami khan bi income hobo. Etia ami khan Food and Civil Supplies laga kiba aha pora to compete kuribole napare. Free laga aha pora ami khan etu besi dukh pai ase. To apuni laga etu production ekta, local product ekta kura to bishi bhal ase. Hoile bi ami khan etu paddy juntu ahe, etu Nagaland te production to apuni laga etu rice mill karne enough sufficient paddy ahe? Etu to pai thake. Paddy to ami khan yate ketiaba Nagaland te napaile bi bahar pora bi ane. To apuni yearly production karne kiman ta ton lage? Yearly production nimite moi exactly to itu kenika kobo na, monthly daily laga 150, 160 quintals lage. 150 quintals rice, 200 quintals paddy, 200 into 36,000 into 12, 72,000 quintals lage. Itu to killing machine etia demand bi nai, bikri bi kuribole napare, iman to nakine etia to. To ami khan etia dikhi loise, Mister Sanjay Jain para koise, tai laga etu rice mill to kali khulibo para nai, hoile bi aji rati deri hoile bi tai khuli dise, aru ami khan public khan sob dikhi loise, ahibi tai laga aru bi ekta shutter ekta yate ase, etu shutter to ami khan khuli kena tate ki ase ami khan etu jani lobo. Ami khan etia Sir Sanjay Jain para tai laga storage godown to khuli dise. To etu godown to bishi dangor godown ase, aru tai yate juntu production rice mill para banai, etu para ahi kena tai etu storage to etu khan banai, aru etu North East Gold, etu tai la production ase. Aru yate apni khan yate bosta khan dikha to yate ami khan check kurise, etu khan sob to dhan ase, aru etu dhan to tai laga rice mill te jai kena tai machine kuri kena tai laga polish rice khan tu etu khan banai, aru alag alag bag alag alag pabo, aru chini bi ase. Hoile bi ami khan etia NLTV team pura etia sai ase, etu dikhibo, etu alag alag etu chawal ase, chawal. To ami khan ahibi Mister Sanjay Jain ke hudibo. To Sir Sanjay Jain, apuni etu kura laga nijor laga branding North East Gold chola to, etu apuni brand chola to, etu ku GST khan eku nai tate? Na, eku GST nai. Eku GST nai. No GST on rice. Okay. Aru tu etu laga own production apuni cha laga to kiman sal choli ase? Means kiman sal choli ase moi bujibole para nai. Matlab apuni la own branding chawal etu paddy ani kena apuni bonai ase, naam alag alag naam de bonai ase. To etu kiman diri pora apuni etu bonai kena Etu means ki etu moi khan to moi baba pora bi bonai thakise na. Etia moi bi ase, moi laga grandfather bi thakibo na. To kiman sal pora ase etu to moi to kobole napare. So specific ekta kobo paribo? Specific that 1950, 1960s, 70s, 80s? Etu moi means ki etu ketia pora mill khulise etu to moi najane. Hoile bi ama khan 1903 laga to document ase, Kohima laga. To ketia pora ki korise etu to moi to najane. Aru sab moi eneka record bi kora nai. To aji tak apuni laga etu rice production ja laga feedbacks, public khan la feedbacks ki ase ki? Public to khushi pai thake. Hoile bi etia etu means ki free laga chawal aha pora na, ama khan etu business te to bisi mar khai ase. Paddy bi ami more than 2 years purana stock bi ase. Etu bi bikri kuribole napare kene bohi ase. Chawal bi ji khundi kene rakhise, etu bi stock jama hoi jaise, bikri kuribole napare. Kelek me se etu public logote free laga chawal to besi stock te ase, tai khan nakine. Sale to ekdam down hoi jaise. Yate bi dusra state te jeneka FCI procurement kori ase, paddy laga. Yate bi procurement korile farmers khan nimite bi bhal hobo, miller khan nimite bi bhal hobo. Moi laga suggestion to etu ase ki etu Nagaland government bi central government logote take up kori kene yate bi procurement start korile farmers khan bi benefit hobo, millers khan bi olop du paisa income hobo. Kile etia to ama khan olop mar khai kene rakhi ase. Mill side pora to ami khan etu iman kiba survive kuribole bi ami khan threatened hoi ase na, eneka. To apuni laga saman 2 sal pora, jetia pora etu corona ahise, tetia pora Government of India public ke bhal kuribole nimite to ki jane kiba kuribo pare na. Hoile bi ama khan business, as a business nimite to ama khan besi nuksan khai ase. To apuni koise ki etu pandemic aha pora aro Government of India pora sob manu ke free chawal dia time te apuni la chawal khan production to market te jabo para nai, bishi stock te rakhi na ase, paddy khan bi 2 sal nishina rakhi loise. Ha, 2 sal hobole ase. Yeah. To apuni aru bi etu paddy khan to farmers khan para ini loi ase na enika hoile bi? Olop solop loi ase. Jun logote ami lobole laga, moi laga regular customer ase, etu logote to lobole laga hoi jai na. Etu ji hoile bi ketiaba ami paddy hi dispose of direct kori thake, bahar te pathai thake. Nahole chawal nijor laga mill ase, milling kori kene pathaile, etu moi ekta to satisfaction aru khushi pabole asile. Hoile bi eneka kiba hua pora eneka ami khan dukh to pai ase. To apuni koa nishina, etu apuni la own production laga rice te Food and Civil Supply juntu chawal, etu garib khan logot jabole ase na? Card te, ration card te pa laga. Olop bi milavat nai to, sir? Nai, yate ekko kiba nai. Food and Civil Supplies laga moi to etu kiba to chawal to moi etu sabole mon nai. Etu pura ami khan ke pura barbad kuri dise. Kele ki moi etu ami khan bikri kuribole napare, nohole mill laga chawal to dhamadhum bikri hoi thakise. Etia bikri kuribole napare. To etia apni khan hunise, Mister Sanjay Jain para koise ki tai laga yate jintu dhan ase, etu dhan to farmers khan para loi, Nagaland para district alag alag para loi kena tai own production branding banai naam alag alag te. Aru tai koi ase ki Food and Civil Supply laga jintu supply chawal ase, tai tate ekko milavat nai, aru tai koa nishina Food and Civil Supply laga chawal tai sabole mon nai. Tate etu kile hoile tai laga chawal juntu production te tai rakhi na market te jabole ase, etu bi sell hobo napare. To mixing to olop bi nai koi ase. Hoile bi ami khan etu detail report to ami khan investigate kuri kena janibo. Hoile bi etia to ami khan aru bi ekta godown ase, juntu kali ami khan khulise. To etu laga te owner of that godown tai ke jintu district allocations tai kuntu la district karone pai na ase, etu la detail report ami khan jai kena sabo aibi. To aibi ami khan aru bi Mister Sanjay Jain ke ekta duita question hudibo. To apuni sir, etu apuni la chawal branding to jabo karone market te, to etu packeting iman bosta to apuni kot para loi thake? Moi locally bi purchase kuri thake, Jorhat para bi ani thake, Siliguri para bi ani thake, time time te ase. Jun jaga para sasta pai, etu jaga para plastic packet ani loi. Etu specific brand laga etu ase, etu nai. Na, jun jaga te sasta pai, etu moi ketiaba plain packet bi ane. Na, kunba kobo moi ke North East Gold packet te lage, North East Gold packet ani loi. Ketiaba Swastik packet ani loi, etu jun packet te mangibo customer, etu hisab te ami khan tu di di. To apuni etu branding laga naam ekta thaki na packeting ana to apuni tu ani loi ase. Hoile bi etu gair kanuni ekta nohoi ki etu branding laga naam tu kota kota North East Gold ase, whereas apuni la rice tu North East Gold nohoi. Etu kiba bi patent kori kena rakha nai, kun bi manu na. Ami khan laga brand bi kun bi patent kori kena rakha nai. Etu nimite ama khan ji packet pai, jun packet bhal packet ase, etu te customer satisfy kora hisab te ami khan loi kini kena. To apuni etia koi ase Swasti laga packet bi pai, tate hali tu. To Swasti laga chawal nohoi apuni laga packeting te to? Nai, Swastik, nai, moi etu koa nai to apuni ke. Ji packet pai na ami khan sasta, etu packet te bhorti kori kena packet bhal ase, chawal na giribo, etu nisna kini kene ami khan. Aru tui koise etia local market pra loi paile, local market pra etu ki plain brand na thaka laga naam loi na brand thaka laga loi? Brand thaka naam bi pai thake, ketiaba locally plain packet bi pai, ki packet laga paile bi loi loi, jun jaga pa. To apuni koise etia brand thaka laga bi loi. To brand thaka laga loi, brand thaka laga loi kena chawal hali kena apuni market te ja tu, etu bi gair kanuni nohoi? Nohoi, etu brand laga means ki kiba specified brand na loi, general brand enika kiba na mill laga enika loi kena choli thake. Tate kiba enika. To apuni Jorhat pra loa laga to apuni moikhan ke bill dikhabo paribo? Etia means ki moi last 4-5 months pura basta kina nai na. Poila laga ki ase, etu ami logote moi bisari kene kobo paribo apni ke. To apuni laga 4-5 months pura bosta kina nai? Kina nai. To etu sai na dibo koi ase. Hoile bi aru bi apuni la production mill tu ni chuli thaki ase. To apuni chawal halibo karone bosta olop to rakhi na thakibo, to etu dikhai dibo paribo ami khan ke? Na, etia basta leke aao. Packet wala. बस्ता लेके आओ, बस्ता लेके आओ। ये वाला नहीं, हाँ, कोई भी बस्ता लेके आओ ना, अपना ब्रांडेड वाला, एक बस्ता। नहीं, नहीं, खाली ले आओ ना, खाली। खाली बस्ता लेके आओ, खाली बस्ता। Apuni laga workers khan koi ase, khali bosta nai. Khali bosta etu bisaribo lage, mane kele ami bi demand nai, bikri nai, etu nimite ami khan bi serious na loi. See, Sir Sanjay Jain, apuni ki question huda to, apuni answer to kuri ase. Answer kurile bi public hobi ami khan NLTV team tu apuni pura aji tak question ekta te bi satisfy nokuri de. Apuni etia koi ase bosta loi ahibi. Etia to koise workers khan bosta nai. To apuni koise etia demand nai, moi bosta nai. To apuni kotha to change kuri ase, kuri ase. To apuni olop confidently kotha moikhan ke koi dibi na. No, moi etu kiba plan kuri kene apuni ke kotha nokoi na. Ha, moi apuni ke plan kuri kene misa kotha kobo etu nai. Na, etu ji moi means ki moi tai khan ke hudi ase basta, kele ki moi apuni ke moi kali bi koise, aji kali moi iman business te interest na loi. Chokra porai sai thaki ase. Na, To ki ase, basta ready stock te ase na nai, kele demand bi nai. Etu nimite ki jane kai chokra ani kene, apni bi dekhi ase, iman stock te ase na. Iman stock te ase, to basta ani kene bi ki koribo? Stock laga poilai bikri kori kene general paisa to uthai lobo na. To apuni etia koa nishina bosta kina, Jorhat para kina laga to bill to ketia dikhabo paribo koa? Jetia apni ka, tai khan logote moi, kele ki tai khan bi moi logote dealing nakora to more than 5-6 months hoi jaise. To moi etia anile apni khan Apuni purana bill dikhabo paribo to? Purana bill moi logote, chokra logote hudibo lagibo. Tai kot rakhi dise, kot rakha nai, najane moi to etia. To apuni khan dikhi loise, Mister Sanjay Jain, etu New Field Check Gate laga Golaghat Road laga samne thaka godown laga malik. Aro etu nohina tai para etu godown to Food and Civil Supply laga kunba supplier stockist khan ke tai lease te bi dina ase. Aro half part to tai laga own business chuli ase. Ekta te etu rice mill ase. Aro next yate godown ekta apni khan dikha to tai laga tate storage kurina rakhe. Aro tai koa laga kotha te bishi confusion ekta, asurit ekta kotha to, tai yate packing kura to tai laga branding ase koi, hoile bi naam to alag alag ase. Kunba North East Gold ase, Silky Rice ase, aro unpolished chawal alag alag laga branding, kunba to aro bi branding eku naam nai. To etu laga bosta to apuni kote manufacture kure koina hudile, tai para koi ase etu Jorhat para loi thake, aro kunba to tai local market para khali bosta khan loi goise. To etu branding laga hisab te public khan to chawal khabo to. Etu para tui tate gair kanuni ase koina taike hudile, tai para koi ase, etu eku gair kanuni nohoi. To tai koa to Jorhat para tai etu packeting khan to order kure. To 4-5 months order nokora hoise, to bill bi tai laga hat te nai, tai laga chokra logot ase koi ase. The same story kali nishina. Chabi tai laga bacha logot ase koa nishina. Aro aji morning to chabi to ahi jaise. Hoile bi ami khan NLTV para ami khan yate findings to alag to eku pa nai. Hoile bi ami khan laga team para tai laga yate dhan ase, etu dhan moikhan ulaise. Aro tai laga production para yate chawal thaka, etu khan aro chini khan moikhan ulaise. Aro Food and Civil Supply laga juntu chawal ase, etu logot moikhan test, lab testing moikhan pothabo. Etu pasate ami khan etu gair kanuni chuli ase na nuchuli, etu to ami khan etu pasate jani pabo. Hoile bi Mister Sanjay Jain, tai koi ase, takhan 100 years of four generation, seven generation takhan Nagaland te thaki ase. Aro etu factory start kura laga tu year tu hudile etu bi tai thik kobo napare. Hoile bi etu laga result aro etu laga outcome tu moikhan tu public laga opor te rakhi dibo. To ami khan etu laga nishina news to ami khan chawal laga related, whether takhan mixing kure na nokore, etu laga to ami khan lab testing pothai kena ami khan detail report jani pabo. To apuni khan sai thakibi etu nishina news NLTV. Moi ase Sangam Mayer, moi laga camera journalist ase Mister Khalil aro Mister Bindang, reporting for NLTV Dimapur.